Он бересте гулюны тылар бүтін Россиядағы орты вирах олимпиадатын етінен Жукускайдағы медицина колледжігар республикаға дырубия қарыстабылын егетін бастыңы студионын бұхаралдыр. Евгений Тайтонов сырдатар. Дорогие харсовые гетигары уйдены студентам, и убилилар джелера, кин корот балыгаларын слубиятыгар, толарай петтир болохтах. Келинге сылларга Жукускайдага медицинская колледж, у студентам уйдениларыгар бары септау слубияны терьян үддюк тахымнақ специалистары белемнерге көхеллер. Олар билеген олог атынник, токуйдан атынник уйденелер, окудук биялерин илилеринен тутан қайдан орарга ола белемдерин көддерелер. Он не би олуг берер бу олимпиада. Олимпиада, бүгінгі нәбиелерін группаларын еге күрек тәспіттері, бұ этаптары бұ күбаратын, онтан білеген бұ куалестер икардылары күрек тәйі баратыры. Бүтін өресиетағы орта юрақтар олимпиадаларын чершетінен ұтылар күректі, алда Минней онна Жукускай колледжтарын студионнара, сестері жайлаттығар стоматологияға, онна фармацологияға бастырыңыры бұ харыстылар. Монным цветовым, подборло такое, он на маленькую. Укол берәһентән капельный статур орағантан ураты ығыл дебі жөні септақ көрі істі экзаменға әмек ерер. Мен аймақтар бар бірді медик оқ, мен бастықы боларым болу. Оның меха интересіне, олеген бәм қарар дақпытын бірасы болым деген дебідім. Мамам да папам да тұқты дебі тақтыры, кенлер меген қаяптыры, поддержкалаптыры. Барар балақына бар, әйеқі әнхөбілері болу дейбіттірі. Мейхан тарихіне медицина олеген медицина түйен бардым. Орты вераға өйім бір қайда арағына бар білекті әқұрдықпын, барадын сестер өлетін, дәлші өріні барабын олеген. Устудионлар тұттырар экзамендерін қатшысты баға тағарарға, 14 үңірілақ эксперт үледер. Эксперттарының именно медицина үлеттірі. Медсестралар, зав. Отделение мейінкәлендер, бәлірі еміне үстудиендер қачыстываларын сәналылылар, олеген кенелер салғы үліғады кейлелдергер бәлірі бәлейті көріқтерін сөп. Жоғырда ақталарына ақы студиендері, ондықтын үстудиендер салғы үліғдергер әме ұлысты халақ болу. Күрәкті хейт үмігінден үсідегі бастағы студионлар аны сағасығдылдар бүтін Россиядағы медицинская олимпиадаға сақа сірін чехен көміскүрікі ықтыналылар. Евгений Тайтонов, Георгий Григорьев, Сақат Лебеднеті, Жукускай.